Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 16. Mithengte dia thil tokhom. Chang 1. Chule mithengte dinga tolom thudol vang chu Galatia houbung ho thu kapeh bang chun nanghon jong bol un. Chang 2. Keima hung tenga tolom sum kidon louna dingin hapta ni masa ni le atoh jou kham cheh in dong un, ana kikhol un. Chang 3. Keima kahung phat le ginchat um nganse hoi hi nasah penpen u chu nasumtou chu thah dingin lekha toh Jerusalem a sol nange. Chang 4. Keima cheh a alom jongle amaho chu keitoh lhon nauvinge. Kholjinna dinga Paul thilgon phabep. Chang 5. Chule Macedonia kachot soh phat le naheng uva hung ding kahi. Ajeh chu Macedonia gam chonle ding kigoa kahi. Chang 6. Nangho koma vang chomkhat cham nange, phalbi sungsin bon cham khat mai inge. Kachena ding chana nanghon neithah leu chun kalung ahi. Chang 7. Tu chunga pa lama kimuto kanom poi. Pakai phatsah ahile nangho koma chomkhat cham leng ti kakinem e. Chang 8. Ahivangin Pentecost geijin Ephesus khoa hin cham ing kate. Chang 9. Ajeh chu kadingin kot lentah toh machal theina tah akihong e. Chule eidouva atam e. Chang 10. Chule Timothy chu ahunga ahile, kicha louhela nalah uva aum theina ding ana veuvin, ajeh chu ama keima toh bang banga Pakai natonga ahi. 11. Hijeh chun koiman nahsah mon bol hih hen. Kahenga ahung lhun theina dingin, achena a lungmonga avalena dingin thah leuvin. Ijeh inem itile sopite toh ahungna ding lamkat jinga um kahiuve. 12. Chule sopi Apollos thu vang chu sopite toh kilhona naheng uva hung dinga katem jing ahi. Ahin tu pettah a hung ding vang anom poi. Ahivangin ahung thei phat phat le hung ding ahi. Achaina nge a le lhahna phabep. 13. Kihong un, tahsan a dingdet jing un, pasal pha bangtah in pang un, hat un. 14. Nabol jouseu chu ngailutna a kibol hih hen. 15. Sopite ho, Stephanas inkote sung hi Achaia gama Pathen thua ga masapen ahiuvin, mithengte jennan akipeuvin ahi, ti naheuve. 16. Nangho jong hitobang ho le natoh chu huna a tonggim ho chengse thunoiya um un, tia naheng uva katao ahi. 17. Stephanas, Fortunatus chule Achaicus te ho hilama ahung u hi kakipah lheh jenge, ajeh chu amahon nangho lhinlelna chu alhit tauvin ahi. 18. Amahon keima lung jong, nangho lung jong akidosah ahi. Hitobang mite hi heuvin. 19. Asia gama houbung hon salam naboh ui. Aquila le Prisca in a in lhona kikhom chengse toh Pakaiya salam tamtah naboh uve. 20. Sopite jousen salam naboh uve. Kichop thengin kichop un, salam kibohto cheh un. 21. Kasalam bohna hiche hi kei Paul in keima khut tah a kasut ahi. 22. Khattou Pakai ngailu lou aumle ama chu anathema hihen. Maranatha. 23. Pakai Jesu Christa lungsetna chun umpiuvin. 24. Jesu Christa a kangailutnau chu nabonchauva chunga umhen. Amen. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.